Deputada bankada CNRT Lucia Teiki husu governu orienta ekipa Task Force Prevensaun Moras Dengue servisu maka'as tanba to'o ona tempu udan. Deputada CNRT Lucia Teiki hato'o asuntu ne'e liuhusi plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira, loron 15 fulan Novembru, tinan 2022. Deputada ne'e dehan semana kotuk deputada Visoe enfrenta moras dengue to'o baixa iha DMC. Toma konta kazu dengue, tanba iha semana kotuk, iha sesta, deputada Visoe kona hela kazu dengue ne'ebé mak toba hela iha, baixa hela iha DMC. Ho ida-ne'e mak ha'u husu ekipa Task Force atu bele halo ba fatin sira ne'ebé mak iha kazu ona dengue, se bele karik halo atensaun i halo fumigasaun ba fatin ne'e, para hodi prevene susuk ne'ebé mak agora daudaun hodi moras ida dengue ne'e. Tanba ita atensaun, Husu mós ba Ministériu Saúde atu halo asaun prevensaun dengue ba fatin sira ne'ebé iha ona kazu dengue. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post.